Nyob zoo tsoom phooj ywg suav quas dlawg na, hnub no peb ob nam txiv yuav mus ntxiv pob kws los yog mus cog pob kws nplaum tej na. Txoj kev no mas thaum ub phem tshaj plaws li na, tiam sis mas lub sij hawm no muaj niam tsheb loj nkag kiag txog teb ntag na. Yog txaus siab tshaj plaws li. Yog poj niam no noj thaj tsis kheev kuv noj thiab. Tis tsab peb ib tsab hlau, hlau loj los miv los muaj. Ob tsab miv no yog coj mus ntxiv na, ho txeeb luj ces yog coj mus cog ntag na. Yog tig lus no los mas dhau ntej, pog laus no, pog laus no, pog rog no. Pog Tsuj Xab os, Hluas Nkawj os, Hluas Nkawj, Tsuj Xab kawg ni. Tau lub no, tau lub no, tau lub kuv ob txhais tes kuaim. Maj tuav, maj tuav mas. No qab thaij lub pob zeb no lawm. No na, thaum ub mas yog ib daim pob zeb txog ntua ntawm no, tiam sis mas cov tib neeg muaj peev xwm coj mus kaus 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 yaig tag li no li lawm. Qhov no lawm pem ces yog ib lub qhov zeb xwb nkaus xwb na. Ces pob zeb li pob zeb xwb. Yog mus txog, yog, pob zeb. Qhov no lub 2019 no thiaj tau kev loj mus xwb na. Tsis li ntawd ces thaum ub ces txhua neeg thauj xwb, mus cog nej mas. Yog lawm, ub, peb thaj pob kws ces twb loj loj lawm. Leej hab lawm. Muaj ob peb tug me nyuam lawm tiam sis kuv tseem zoo nkauj tshaj plaws li na. Rog rev li npua rog kiag na. Luag ntxhi xwb koj niam. Rog li rog. Tib txo no, txo no hab mas. Poj niam rog rev na. Koj niam, saib mus saib los koj tseem zoo nkauj kawg li thiab. Dawb mog rog rog li thiab. Hnub no txij hnub no mus yuav hu koj ua pog rog no ntag. Pob zeb li pob zeb xwb no na. Yog tig sab lug, luag ntxhi.